hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Za'gengh mbuo sienx hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Orqc, laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv dienx taaih orqc. Yie se Zeuz Jiem En orqc. Norm leiz-baaix hmz mbuo buangh doic orqc. Laengz zingh Tin-Hungh jiex daaih bieqc mbuo nyei mienh nyei siang-hnyangx, duqv maaih qangx mingh koi ndo wuov mienh lunx mienh nyei wuic yiem ndo wuov Janx-Zei Guoqv orqc. Yaac za'gengh zorqv yietv taux meih mbuo yietc zungv mienh lunx mienh. Za'gengh laengz zingh Tin-Hungh weic buatc meih mbuo jorm hnyouv haic orqc, hnamv Tin-Hungh. Mbuo mingh buo norm dorngx koi mienh lunx mienh nyei wuic yiem ndo wuov Yunh Hiaang Saeng mbuo nyei jiu-baang. Yaac yiem naaic buatc mienh lunx daaih camv nyei orqc. Gapv zunv yiem naaic aengx maaih norm mbuo Iu-Mienh nyei yiem wuov Pin Longh orqc. Ndo wuov jiu-baang yaac za'gengh buatc mienh ndo wuov camv haic nyei. Liuz mv daan mbuo Iu-Mienh hnangv, aengx maaih canh zeiv mienh muoz yiem Wuonh Nziu Hin Saeng fai yiem jiu-baang yaac buatc maaih canh zeiv mienh muoz jorm hnyouv haic, bieqc daaih koi ndo wuov mienh lunx mienh nyei wuic. Naaiv za'gengh buatc Tin-Hungh nyei en orqc, Tin-Hungh nyei hnamv weic zoux gong yiem mienh muoz-doic nyei hnyouv. Yaac za'gengh haiz jangx taux yietc zungv mienh lunx mienh, aengx jangx taux yietc zungv mienh muoz-doic dongh maaih buonc dengv jienv naaiv norm wuic, bun naaiv deix wuic duqv zoux ziangx, yaac duqv maaih qangx caux jiu-baang doic, maiv gunv doix maiv jiex norm baav jiu-baang weic zuqc ziangh hoc zoqc daaih mingh maiv taux norm-norm jiu-baang, mv baac laengz zingh Ziouv, dongh naaiv nzunc mingh Janx-Zei Guoqv nor duqv maaih qangx mingh i ziex norm jiu-baang, duqv maaih qangx mingh taan Ging-Sou orqc, zunh doz yaac orn laanh nyei hnyouv. Naaiv za'gengh benx longx haic nyei ziangh hoc dongh Tin-Hungh koi jauv bun duqv maaih qangx mingh taux naaic. Yaac za'gengh buatc meih mbuo mienh muoz-doic za'gengh siev jienv maengc, siev jienv ziangh hoc weic oix hoqc hiuv Ging-Sou, oix caux jienv ndo wuov jiu tong doic hoqc Ging-Sou nyei jauv, yaac juangc jienv jorm hnyouv zoux leiz-baaix. Naaiv za'gengh buatc longx haic nyei nyungc zeiv, yaac orn duqv yie ganh nyei hnyouv camv haic nyei orqc, mienh muoz-doic aac. Gunv liouh hnyouv yaac gunv jorm hnyouv nyei laanh ceix laanh nyei sienx fim. Yaac laengz zingh Tin-Hungh yaac maaih camv dauh dongh hiuv duqv gorngv meih mbuo za'gengh jorm hnyouv nyei muangx naaiv dienx taaih nyei kuv fienx yiem dienx taaih orqc. Za'gengh laengz zingh Ziouv weic bun mbuo maaih Iu-Mienh nyei dienx taaih dongh haih taan Ziouv nyei kuv fienx, haih maaih qangx ceix mienh muoz-doic nyei sienx fim. Ziex nyungc za'eix ih jaax hnoi bun mbuo haih laanh ceix laanh nyei sienx fim, haih jorm hnyouv faaux. Yaac za'gengh laengz zingh yietc zungv gorx-youz dorh nziex ong-gux mbuo orqc, doix maiv jiex, maiv hiuv duqv dauh dauh nyei mbuox, mv baac laengz zingh Tin-Hungh duqv maaih qangx buangh meih mbuo orqc. Yaac aengx hnamv jienv gorngv se gorngv Ziouv koi jauv, yaac daux gaux jienv mangc Tin-Hungh koi jauv nor, oix maaih qangx mingh gauh maac deix, yaac aengx maaih qangx hnangv haaix nor haih ceix laanh ei Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic mbuo haih fu-sux Tin-Hungh, yaac haih benx Tin-Hungh nyei fuqv mingh taux mienh muoz-doic. Weic naaiv ih hnoi mbuo aengx nzuonx daaih yiem naaiv norm-norm leiz-baaix hmz orqc. Mienh muoz-doic aac, mbuo nzuonx daaih taux yiem naaiv Gaa^laa^tie orqc. Jiex daaih mbuo duqv mangc taux Gaa^laa^tie dongh mbuo hoqc jiex daaih, mbuo buatc taux Baulo fin-saeng gorngv taux ninh hnangv haaix nor jiez gorn fai hiuv duqv Yesu daaih sienx kaux Ziouv Yesu, goiv hnyouv daaih sienx Yesu. Mbuo duqv mangc taux ninh nyei zingh ginx waac, yaac bun mbuo duqv maaih qangx hnamv taux mbuo ganh nyei zingh ginx waac hnangv haaix nor longc mbuo nyei zingh ginx waac weic fu-sux Tin-Hungh fai weic taan bun mienh duqv buatc fai duqv muangx haiz mbuo hnangv haaix nor daaih sienx Yesu. Laengz zingh Tin-Hungh. Ih hnoi mbuo daaih taux Gaa^laa^tie da'nyeic zaang da'yietv mingh taux da'ziepc yiemc orqc. Se gorngv mbuo mienh muoz-doic ndo wuov maaih Ging-Sou mbienc nor, bun mbuo lomh nzoih koi orqc, yiem Gaa^laa^tie da'nyeic zaang da'yietv mingh taux da'ziepc yiemc. Gaa^laa^tie da'nyeic zaang da'yietv mingh taux da'ziepc yiemc orqc. Ih hnoi nyei zunh doz nyei hoc-dauh gorngv taux weic Giduc nyei hnamv laanh zipv laanh. Weic Giduc nyei hnamv laanh zipv laanh. Yiem da'nyeic zaang da'yietv mingh taux da'ziepc. Nqa'haav 14 hnyangx yie caux Mbaa^naa^mbatc aengx mingh Ye^lu^saa^lem Zingh yaac dorh Tidatc caux jienv mingh. Yie mingh Ye^lu^saa^lem weic zuqc Tin-Hungh laauc yaangh bun yie hiuv duqv oix zuqc mingh. Yiem wuov yie zorqv yie zunh bun Janx nyei kuv fienx lengc jeiv gorngv mengh mbuox zoux hlo nyei wuov deix muangx. Yie hnangv naaiv zoux weic zuqc nzauh heix yie zinh ndaangc zoux nyei gong caux ih zanc zoux nyei gong ndortv. Tidatv yaac caux yie mingh. Maiv gunv ninh se Janx-Gikc, ninh maiv zuqc ninh mbuo aapv jiex gatv nyei leiz. Hnangv maaih deix jaav gorx-youz oix ninh jiex nor, naaiv deix mienh bingx jienv bieqc daaih weic zaah mangc gaax, yie mbuo sienx Giduc Yesu duqv zoux bungx nqoi nyei mienh hnangv haaix nor. Ninh mbuo oix bun yie mbuo zuqc zoux nouh. Mv baac yie mbuo oix weic meih mbuo beu jienv kuv fienx nyei zien leiz ziouc ngaengc jienv yietc dangh maiv sueih. Aengx maaih dongh buatc hnangv zoux hlo nyei wuov deix, ninh mbuo zoux jiex haaix nyungc mienh yie maiv gunv aqv, weic zuqc Tin-Hungh maiv mangc haaix dauh nyei hmien. Wuov deix zoux hlo nyei mienh yaac maiv jaa tipv haaix nyungc waac yie. Daaux nzuonx ninh mbuo zieqv duqv Tin-Hungh paaiv yie zunh kuv fienx bun Janx hnangv ninh paaiv Bide zunh kuv fienx bun Yiutai Mienh wuov nor. Weic zuqc Tin-Hungh yiem yie nyei hnyouv zoux gong-zoh tengx maanc fingx Janx hnangv bun Bide zoux gong-zoh tengx Yiutai Mienh wuov nor. Yaagorpc, Bide caux Yo^han, dongh maaih mengh hoc zoux bieiv wuov deix, zieqv duqv Tin-Hungh ceix en bun yie zoux naaiv nyungc gong. Ninh mbuo ziouc nanv yie caux Mbaa^naa^mbatc nyei mbiaauc jieqv buoz zoux jangx-hoc, bun cing yie mbuo caux ninh mbuo juangc gong zoux, ziouc dongh hnyouv dingc Mbaa^naa^mbatc caux yie oix zuqc mingh zunh kuv fienx bun Janx. Ninh mbuo mingh zunh bun Yiutai Mienh. Ninh mbuo kungx oix yie mbuo jangx jienv mienh jomc mienh. Naaiv deix jauv yiem daaih maaih hnyouv zoux aqv. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Yie mbuo hlaan jiex nyei Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, yie mbuo taaih meih, hlo hlaan jiex nyei Ziouv, dongh zeix lungh zeix ndau yaac zeix maanc muotc nyei Tin-Hungh. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh nyei en zingh za'gengh hlo haic. Meih nyei hnamv yietc liuz maiv goiv yienc. Meih nyei za'eix yietc liuz ziangh jienv. Meih hnangv haaix nor jiez gorn oix njoux lungh ndiev mienh, Ziouv yaac zoux ziangx yiem Ziouv Yesu siev maengc yiem ziepc nzaangc jaax, weic bun mouz laanh mienh sienx kaux meih, maiv gunv Yiutai Mienh fai Janx, duqv njoux se weic kaux Ziouv Yesu nyei en zingh. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv nyei Singx Lingh longc naaiv deix zien leiz, longc naaiv deix Ging-Sou nyei waac njaaux yie mbuo nyei lingh wuonh, njaaux yie mbuo nyei hnyouv, koi yie mbuo nyei hnyouv korn-normh haih mengh baeqc taux Ziouv nyei zien leiz, yaac duqv haiz taux Singx Lingh gorngv nyei waac caux yie mbuo jiu tong. O Ziouv aac, yie mbuo za'gengh qiemx zuqc meih nyei Singx Lingh, qiemx zuqc Singx Lingh tengx porv mengh naaiv yiemc Ging-Sou. Tov Ziouv ganh gunv jienv yie zoux Ziouv nyei bou, zunh naaiv deix Ziouv nyei zien leiz. Joux-joux waac tov yiem Singx Lingh daaih buangv nzengc Ziouv nyei qaqv hatc maaz, haih goiv yienc mienh nyei maengc, haih bun mienh duqv maaih lamh hnamv, yaac duqv zoix yungz daaih, duqv sienx duqv horpc, sienx duqv zien taux Ziouv nyei zien leiz. O Ziouv aac, tov meih gunv jienv yie nyei mbienc, longc yie zoux meih nyei bou, zoux Ziouv nyei gong yiem ih hnoi naaiv. Dorh ziec meih Ziouv Tin-Hungh oc. Hnangv naaiv daux gaux kaux sienx fim dengv Yesu nyei mbuox daux gaux. Aamen. Naaiv deix Ging-Sou nyei waac za'gengh benx yietc norm zien leiz fai yietc douc zien leiz dongh Tin-Hungh longc Baulo fiev naaiv deix Ging-Sou bun taux Gaa^laa^tie Saengv nyei zuangx jiu-baang. Lengc jeiv longc jienv jiex haic nyei se gorngv taux zien kuv fienx caux nyungc baav dongh zorpc jienv dongh mienh fai Yiutai Mienh, dongh benx Yiutai Mienh jiex gaatv nyei leiz nyei mienh, oix aapv Janx weic bun Janx fai dongh mv zeiz Yiutai Mienh sienx liuz Yesu mv baac oix zuqc jiex gaatv nyei leiz. Weic naaiv ih hnoi mbuo lomh nzoih daaih mangc taux naaiv yiemc Ging-Sou se benx longc jienv haic nyei, dongh mbuo buatc taux wuov jaax lungh ndiev se hnangv jangx bun benx i guanh. Yietc guanh se hnangv jangx gan ndau wuov Yiutai Mienh nyei leiz wuov deix ninh mbuo jiez gorn sienx Tin-Hungh daaih. Liuz ninh mbuo maaih jiex gaatv nyei leiz, ei jienv Yiutai Mienh nyei leiz dongh Tin-Hungh bun ninh mbuo yiem Apc^laa^ham daaih nyei ziangh hoc. Mouz laanh mienh, Yiutai Mienh oix zuqc dauh dauh jangc dorn zuqc jiex gaatv nyei leiz, bun cing ninh mbuo benx Apc^laa^ham nyei zeiv-fun. Liuz dongh naaic aengx jangx taux aengx maaih guanh dongh benx Janx, mv zeiz Yiutai Mienh, mv baac ninh mbuo sienx Yesu, goiv hnyouv daaih sienx Yesu. Liuz hnangv haaix nor zoux wuov deix? Oix zuqc hnangv haaix nor jiex gaatv nyei leiz fai oix zuqc hnangv Yiutai Mienh jiez sin nyei gaatv fai dongh nduov fu'jueiv cuotv seix daaih 8 hnoi zuqc jiex gaatv? Naaiv se Yiutai Mienh nyei leiz. Weic naaiv mv deix Yiutai Mienh nyei Giduc, dongh ninh mbuo sienx Ziouv liuz, ninh mbuo laaic duqv oix zuqc hnangv nor aapv Janx, dongh mv zeiz Yiutai Mienh nyei Giduc Mienh, oix zuqc jiex gaatv hnangv ninh mbuo nor. Weic naaiv Baulo cingx daaih ngaengc jienv naaiv deix jauv. Mv zeiz Baulo ngaengc, mv baac Tin-Hungh biux mengh bun hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nyei en weic Janx se hnangv haaix. Mv baac weic naaiv wuov norm ziangh hoc cingx daaih maaih bieqc hnyouv dorngc nyei jauv. Tin-Hungh paaiv Baulo cuotv mingh zunh kuv fienx bun Janx goiv hnyouv sienx Yesu, maaih ziex dauh goiv hnyouv daaih sienx Yesu. Mv baac hnangv haaix nor haih bun Janx caux Yiutai Mienh haih maaih dongh diuc hnyouv, haih bieqc hnyouv duqv horpc taux Ziouv nyei kuv fienx? Weic naaiv Tin-Hungh cingx daaih, se gorngv mbuo mangc Ging-Sou a'jang ei jienv mbuo doqc nor, mbuo cingx daaih buatc gorngv Tin-Hungh zoux gong, Tin-Hungh oix bun Baulo caux gong-zoh, fai Baulo mbuo caux Bide, Yo^han fai Yaagorpc mbuo oc, yiem wuov Ye^lu^saa^lem wuov jiu-baang gu'nyuoz, zoux hlo nyei yiem wuov norm ziangh hoc zoux bieiv yiem jiu-baang, hnangv haaix nor maaih jiu tong, weic zuqc ninh mbuo juangc dau Tin-Hungh. Ninh mbuo juangc zunh kuv fienx, mv baac Tin-Hungh paaiv Baulo mingh tengx Janx, Bide mingh tengx haaix nor Yiutai Mienh. Janx se dongh maiv gaengh jiex gaatv nyei leiz, Yiutai Mienh se dongh jiex gaatv nyei leiz. Mv baac ninh mbuo juangc jienv zoux gong nyei mienh hnangv haaix nor haih juangc jienv fu-sux Tin-Hungh, hnangv haaix nor haih bieqc hnyouv doic. Baulo, Mbaa^naa^mbatc, Tidatc se zoux haengh douh. Se gorngv mbuo mangc oc, yiem da'yietv yiemc mingh taux da'faam yiemc, Tin-Hungh oix bun Baulo caux gong-zoh mbuo hnangv haaix nor dongh diuc hnyouv. Baulo, Mbaa^naa^mbatc, Tidatc se ninh mbuo mingh benx haengh douh mingh tengx Janx. Yiem da'yietv yiemc liuz aengx da'faam yiemc, Tin-Hungh oix bun Baulo mbuo mingh Ye^lu^saa^lem Zingh. Baulo cingx daaih gorngv, Yie mingh Ye^lu^saa^lem weic zuqc Tin-Hungh laauc yaangh bun yie hiuv duqv oix zuqc mingh. Yiem wuov yie zorqv yie zunh bun Janx nyei kuv fienx lengc jeiv gorngv mbuox zoux hlo wuov deix muangx. Yie hnangv naaiv zoux weic bun nzauh heix yie zinh ndaangc zoux nyei gong caux ih zanc zoux nyei gong ndortv. Baulo duqv Tin-Hungh laauc yaangh bun ninh bieqc hnyouv gorngv ninh zoux nyei gong dongh Tin-Hungh bun ninh paaiv ninh cuotv mingh zunh kuv fienx bun Janx naaic, oix zuqc nzuonx mingh taux Ye^lu^saa^lem Zingh, mingh mbuox wuov Bide mbuo, mingh mbuox Yo^han mbuo, Yaagorpc mbuo, dongh ninh mbuo zoux bieiv yiem Ye^lu^saa^lem Zingh, hnangv haaix nor porv mengh taux Tin-Hungh hnangv nor longc ninh zoux nyei gong, weic bun Bide mbuo zoux bieiv yiem jiu-baang aengx tengx dengv jienv ninh nyei gong. O, naaiv benx norm fangx nzueic haic nyei gong, benx norm fangx nzueic haic nyei fangx dongh Baulo muangx Tin-Hungh nyei waac. Baulo yaac maiv ngaengc jienv, maiv kangv fai yie zoux yie nyei gong, ninh mbuo zoux ninh mbuo nyei gong, mv zeiz norm eix leiz. Mv baac Baulo nyei eix leiz se hiuv dingc Tin-Hungh laauc yaangh bun ninh oix zuqc mingh. Weic naaiv ninh cingx daaih zorqv dongh ninh zoux nyei gong fai Tin-Hungh bun ninh paaiv ninh zoux gong weic ninh zoix yungz daaih. Jiex daaih mbuo duqv mangc taux yiem nqa'haav setv mueiz yiem da'yietv zaang, ninh hiuv dingc Tin-Hungh hnangv nor paaiv ninh zoux gong-zoh, zoux ndo wuov zunh kuv fienx bun Janx, mv baac ninh zoux nyei gong ninh hnangv nor oix zuqc porv mengh bun ndo wuov Ye^lu^saa^lem Zingh nyei bieiv wuov deix se Bide wuov norm ziangh hoc. Weic naaiv ninh cingx daaih mingh Ye^lu^saa^lem weic zorqv Tin-Hungh paaiv ninh zoux nyei gong bun gong-zoh mbuo haaix nor porv mengh taux Tin-Hungh hnangv nor zoux gong, weic haih bun jiu-baang fai haih bun Bide mbuo bieqc hnyouv mengh baeqc taux ninh zoux nyei gong, liuz haih juangc jienv fu-sux Tin-Hungh, haih juangc jienv laanh zipv laanh, weic zuqc naaiv se benx Tin-Hungh zoux nyei gong. Mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh bun Janx, dongh mv zeiz jiex gaatv nyei leiz nyei mienh, duqv njoux hnangv Yiutai Mienh, dongh jiex gaatv nyei leiz nyei mienh fih hnangv nyei. Naaiv se ninh gorn-ndoqv. Duqv njoux se maiv qiemx zuqc jiex gaatv nyei leiz, dongh Baulo duqv ngaengc jienv naaiv deix kuv fienx. Mv baac maaih deix baav Yiutai Mienh bieqc hnyouv dorngc, gorngv Janx maiv gunv ninh mbuo sienx Yesu mv baac oix zuqc jiex gaatv nyei leiz. Naaic se njaaux dorngc, naaic se bieqc hnyouv dorngc. Weic naaiv Baulo cingx daaih oix zuqc mingh Ye^lu^saa^lem Zingh, yiem jiu-baang duqv porv mengh bun zoux bieiv nyei mienh aengx caux zuangx jiu-baang duqv mengh baeqc gorngv Tin-Hungh hnangv haaix nor njoux Janx. Yiem Lomaa Sou da'nyeic zaang 28 taux 29 yiemc, mienh muoz-doic, zien-zien Yiutai Mienh se maiv zeiz kungx ei beih zaangc funx. Zien jiex gaatv nyei leiz yaac maiv zeiz kungx ei sin gaatv hnangv. Zien-zien Yiutai Mienh se dongh yiem hnyouv gu'nyuoz zoux nyei. Ninh nyei hnyouv jiex gaatv nyei leiz, Naaiv se Singx Lingh zoux nyei gong, maiv zeiz leiz-latc zoux. Naaiv nyungc mienh, baamh mienh maiv ceng, mv baac Tin-Hungh ceng. Mienh muoz-doic, naaiv nyungc mienh se Tin-Hungh zipv. Maiv gunv mienh maiv bieqc hnyouv, maiv ceng, maiv zipv, mv baac Tin-Hungh ceng. Zien jiex gaatv nyei leiz maiv zeiz sin jiex gaatv hnangv, mv baac yiem lingh wuonh jiex gaatv. Mienh muoz-doic aac, naaiv se Tin-Hungh laauc yaangh bun Baulo duqv buatc gorngv zien Giduc mienh, zien Yiutai Mienh se jiex gaatv longc hnyouv, yiem hnyouv longc kaux bangc Singx Lingh jiex nyei gaatv. Tin-Hungh yaac funx benx Giduc mienh. O hnamv nyei mienh muoz-doic, weic naaiv Baulo mingh Ye^lu^saa^lem weic oix porv mengh taux naaiv deix zien leiz, dongh Baulo gorngv ninh yaac hnangv nor ngaengc jienv, maiv bun bieqc hnyouv dorngc. Da'nyeic norm hoc-dauh Tin-Hungh oix bun Baulo beu jienv kuv fienx nyei zien leiz yiem da'feix mingh taux da'hmz yiemc. Baulo mingh Ye^lu^saa^lem Zingh weic oix bun Baulo beu jienv kuv fienx nyei zien leiz. Kuv fienx nyei zien leiz se hnangv haaix nor? Se dongh naaiv maiv qiemx zuqc jiex gaatv nyei leiz. Zien kuv fienx se dongh zoix yungz daaih nyei mienh, maiv gunv ninh mbuo benx Janx Yiutai. Yiutai Mienh se oix zuqc jiex gaatv nyei leiz ei Yiutai Mienh, dongh ninh mbuo maaih leiz. Mv baac se gorngv benx Janx, mv zeiz Yiutai Mienh, ninh mbuo sienx Yesu, zoix yungz daaih zipv Yesu zoux Njoux Ziouv, maiv qiemx zuqc aengx ei jienv Yiutai Mienh nyei leiz jiex gaatv. Naaiv se zien kuv fienx. Mv baac maaih deix jaav gorx-youz, Baulo duqv gorngv nor yiem da'feix yiemc, hnangv naaic maaih deix jaav gorx-youz oix ninh jiex nor. Naaiv se hnangv taux gorngv taux Tidatc. Tidatc ninh se benx Janx-Gikc, ninh mv qiemx zuqc jiex gaatv nyei leiz. Mv baac maaih deix jaav gorx-youz oix aapv Tidatc jiex gaatv nyei leiz. Naaiv deix mienh bingx jienv bieqc daaih weic zaah mangc gaax yie mbuo sienx Giduc Yesu duqv zoux bungx nqoi nyei mienh hnangv haaix nor. Ninh mbuo oix bun yie mbuo zuqc zoux nouh. Zoux nouh naaiv se benx hnangv jangx zoux leiz-latc nyei nouh, dongh gunv jienv oix zuqc jiex gaatv nyei leiz. Mv baac yie mbuo oix weic meih mbuo beu jienv kuv fienx nyei zien leiz ziouc ngaengc jienv yietc dangh maiv sueih. Eix leiz ngaengc jienv zien leiz maiv kangv jiex gaatv nyei leiz weic haaix diuc? Weic zuqc jiex gaatv nyei leiz se weic Yiutai Mienh, mv zeiz Janx. Weic naaiv Baulo buatc Janx maiv qiemx zuqc jiex gaatv nyei leiz, weic zuqc Tin-Hungh yaac laauc yaangh biux mengh ngaengc zien leiz gorngv Janx dongh zoix yungz zien jiex gaatv nyei leiz se kaux Singx Lingh yiem hnyouv jiex gaatv, mv zeiz yiem sin zaangc nyei gaatv hnangv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo yiem hnyouv jiex gaatv, fai yiem mbuo yiem beih zaangc jiex gaatv hnangv? Ih hnoi mbuo za'gengh yiem hnyouv zoix yungz daaih zipv Yesu benx mbuo nyei Njoux Ziouv fai mbuo yiem beih zaangc, yiem mbuo sin zaangc beih zaangc zoux hnangv? Zoux eix leiz hnangv sienx Yesu nyei mienh, zoux eix leiz hnangv zoix yungz daaih nyei mienh, mv baac hnyouv maiv duqv goiv yienc, maengc maiv duqv goiv yienc, naaiv maiv lamh longc, naaiv maiv zeiz zien kuv fienx. Zien kuv fienx, zien Giduc nyei mienh se yiem hnyouv goiv yienc tiuv doix hnangv Ziouv Yesu, mienh muoz-doic. Mv zeiz yiem beih zaangc jiex gaatv, beih zaangc hnangv siou leiz nyei mienh, zorngc zuqv hnangv maaih wuonh zaang maaih siou leiz nyei mienh, hnangv Yiutai Mienh jiex nyei gaatv mv baac hnyouv maiv goiv yienc. Naaiv se maiv maaih lamh longc weic mbuo nyei maengc. Baulo beu jienv zien kuv fienx, maiv bun jaav gorx-youz, fai ninh gorngv taux gorx-youz se Yiutai Mienh, weic zuqc Baulo se yietc dauh Yiutai Mienh. Ninh funx wuov deix Yiutai caux ninh Yiutai se hnangv gorx-youz, mv baac ninh mbuo bieqc hnyouv dorngc wuov deix jaav gorx-youz ninh ngaengc jienv. Mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo beu jienv zien kuv fienx nyei fai? Tov Tin-Hungh tengx mbuo hnangv Baulo nor, beu jienv zien kuv fienx nyei zien leiz. Da'faam norm hoc-dauh, setv mueiz mbuo buatc taux weic Giduc nyei hnamv mbuo laanh oix zuqc zipv laanh. Tin-Hungh oix bun Baulo caux gong-zoh Bide mbuo oc maaih jiu tong. Naaiv se da'yietv norm hoc-dauh. Da'nyeic, Tin-Hungh oix bun Baulo beu jienv kuv fienx nyei zien leiz. Da'faam norm hoc-dauh se Tin-Hungh bun Bide, Yo^han, Yaagorpc se zoux bieiv yiem Ye^lu^saa^lem Zingh wuov norm ziangh hoc, zipv Baulo zunh nyei kuv fienx se juangc jienv fai bieqc hnyouv lomh nzoih dongh eix laanh zipv laanh. Yiem da'luoqc mingh taux da'10 yiemc, gong-zoh maiv duqv tipv haaix nyungc bun Baulo. Naaiv maaih haaix nyungc eix leiz? Baulo fiev hnangv naaiv, aengx maaih dongh buatc hnangv zoux hlo nyei wuov deix ninh mbuo zoux jiex haaix nyungc mienh yie maiv hiuv duqv. Yie maiv gunv aqv, weic zuqc Tin-Hungh maiv mangc haaix dauh nyei hmien. Wuov deix zoux hlo nyei mienh yaac maiv jaa tipv haaix nyungc waac yie. Maaih haaix nyungc eix leiz? Baulo nyei eix leiz se dongh naaiv. Ninh ngaengc jienv fai ninh beu jienv zien kuv fienx, Janx maiv qiemx zuqc jiex gaatv nyei leiz. Weic naaiv ninh mingh taux Ye^lu^saa^lem Zingh, mingh buangh gong-zoh mbuo, mingh buangh ndau wuov Bide, Yo^han, Yaagorpc mbuo, dongh ninh mbuo zoux bieiv, duqv muangx haiz ninh zoux nyei zingh ginx, buatc Tin-Hungh hnangv haaix nor tengx Janx sienx Yesu goiv hnyouv daaih. Naaiv deix gong-zoh mbuo, naaiv deix zoux bieiv nyei mienh yaac mv duqv tipv haaix nyungc eix leiz, mv zuqc gorngv mv duqv aapv Baulo fai mv duqv aapv gorngv Janx oix zuqc jiex gaatv nyei leiz. Maiv duqv tipv haaix nyungc. Gauh camv dongh Baulo zunh nyei kuv fienx gorngv sienx Yesu duqv njoux gaux aqv. Zoix yungz daaih kaux Yesu nyei nziaamv, Yesu nyei sin, bangc sienx kaux Yesu hnangv. Naaiv se zien kuv fienx aqv. Maiv qiemx zuqc aengx haaix nor aengx jiex gaatv nyei leiz. Se gorngv Bide mbuo, Yo^han mbuo, dongh ninh mbuo zoux bieiv nyei mienh aengx tipv eix leiz aengx gorngv, Ov, meih mbuo sienx liuz Yesu, Janx sienx liuz Yesu mv baac oix zuqc jiex gaatv nyei leiz oc. Hnangv naaic nor bun cing ninh mbuo oix zuqc zoux. Mv baac mv deix zoux bieiv nyei mienh mv tipv haaix nyungc, bun cing zeiz aqv. Tin-Hungh buatc Tin-Hungh zoux gong zeiz nyei bun Janx mv qiemx zuqc jiex gaatv nyei leiz. Mv baac Yiutai Mienh, dongh ninh mbuo benx Yiutai, ninh mbuo qiemx zuqc jiex gaatv nyei leiz ei Mose nyei leiz-latc, ei Tin-Hungh bun ninh mbuo zoux nyei, se longx nyei weic Yiutai Mienh. Mv baac Janx maiv qiemx zuqc tipv haaix nyungc. Naaiv weic naaiv Baulo cingx daaih gorngv, ninh mingh taux Ye^lu^saa^lem Zingh, mingh mbuox taux Tin-Hungh hnangv naaiv zoux gong bun Janx sienx Yesu liuz, wuov deix zoux hlo nyei mienh zungv maiv tipv haaix nyungc. Daaux nzuonx Tin-Hungh hnangv nor bun ninh mbuo zieqv duqv Tin-Hungh paaiv ninh zoux gong-zoh zunh kuv fienx bun Janx yiem da'cietv mingh taux da'betv. Daaux nzuonx ninh mbuo zieqv duqv Tin-Hungh paaiv yie zunh kuv fienx bun Janx hnangv ninh paaiv Bide zunh kuv fienx bun Yiutai Mienh wuov nor. Mienh muoz-doic aac, daaux nzuonx Bide mbuo zoux bieiv nyei mienh bieqc hnyouv mengh baeqc gorngv, O, Tin-Hungh paaiv Baulo mingh tengx Janx. Yaagorpc, Bide caux Yo^han, dongh maaih mengh hoc zoux bieiv wuov deix yiem da'juov yiemc, zieqv duqv Tin-Hungh ceix en bun yie zoux naaiv nyungc gong. Ninh mbuo ziouc nanv yie caux Mbaa^naa^mbatc nyei mbiaauc jieqv buoz zoux jangx-hoc, bun cing yie mbuo caux ninh mbuo juangc gong zoux. Mienh muoz-doic, loz-hnoi Yiutai Mienh ninh mbuo mbiaauc jieqv buoz longc jienv haic bun taux Yiutai Mienh. Nanv buoz bun cing juangc jienv. Nanv buoz benx jangx-hoc bun cing gorngv Baulo zunh nyei kuv fienx caux Bide mbuo yiem Ye^lu^saa^lem Zingh njaaux nyei zien leiz zunh nyei kuv fienx se dongh wuov nyungc kuv fienx. Ninh mbuo juangc jienv gong zoux, juangc norm sienx fim, juangc dauh Tin-Hungh, juangc norm gorn-ndoqv se Ziouv Yesu Giduc nyei gorn-ndoqv. Maiv gunv Baulo mingh zunh bun Janx muangx, Bide mbuo mingh taux Yiutai Mienh. Janx se dongh maiv jiex gaatv nyei mienh. Yiutai se dongh jiex gaatv nyei leiz wuov deix mienh. Maiv gunv maiv jiex gaatv caux jiex gaatv nyei leiz, ninh mbuo i bung, Baulo mbuo, Bide mbuo yietc zungv yaac hnangv nor juangc gong zoux, cingx daaih nanv buoz bun cing gorngv longc dongh diuc hnyouv nyei, bun cing gorngv maiv ganh nyungc. Bide zunh nyei kuv fienx caux Baulo zunh nyei kuv fienx lomh nzoih juangc sienx fim, juangc gorn-ndoqv horpc nyei. Mienh muoz-doic, laanh zipv laanh ei Tin-Hungh paaiv nyei gong zoux. Tin-Hungh zoux gong bun Bide mbuo zieqv duqv Baulo zoux nyei gong. Baulo yaac zipv Bide mbuo zoux nyei gong. Hiuv gorngv Bide, Yo^han, Yaagorpc mingh tengx Yiutai Mienh se dongh jiex gaatv nyei leiz. Baulo, Mbaa^naa^mbatc caux Tidatc, ninh mbuo se mingh tengx Janx dongh maiv jiex gaatv nyei leiz. Weic naaiv ninh mbuo juangc jienv gong zoux weic Ziouv nyei guoqv, bun mienh zoix yungz daaih sienx kaux Ziouv Yesu, juangc jienv dongh diuc hnyouv nyei zoux. Maiv gunv maaih gong maiv fih hnangv, paaiv gong maiv fih hnangv, maaih deix mingh tengx Janx, maaih deix mingh tengx Yiutai Mienh, mv baac setv mueiz se juangc gorn-ndoqv. Mienh muoz-doic, mbuo buatc norm fangx nzueic haic nyei fangx yiem naaiv, dongh Baulo duqv gorngv taux Tin-Hungh hnangv haaix nor ginv ninh zoux nyei gong caux Bide zoux nyei gong. Maiv gunv gong maiv fih hnangv, mouz deix nyei gong nyei mbaeqc maiv fih hnangv, mv baac ninh mbuo juangc gong zoux. Fih hnangv nyei, mienh muoz-doic, ih jaax hnoi nyei lungh ndiev fih hnangv. Yietc norm jiu-baang maaih nyei mouz deic caux yietc norm jiu-baang maaih nyei mouz deic maiv fih hnangv. Yietc norm jiu-baang fai yietc norm gorn maaih nyei mouz deic se yietc nyungc. Mv baac maiv gunv mouz deic maiv fih hnangv, mv baac mbuo sienx Ziouv nyei mienh muoz yiem mbuo Iu-Mienh mbu'ndongx, norm-norm jiu-baang se hnangv nor maaih gorn-ndoqv yiem Ziouv Yesu Giduc nyei gorn-ndoqv nor hnangv nor. Maiv gunv mouz deic fai mbaeqc maiv fih hnangv, mv baac mbuo juangc jienv gong zoux duqv nyei. Se gorngv maaih sienx fim doix, se gorngv juangc longc naaiv Ging-Sou 66 buonv, maiv tipv ganh buonv yaac mv zorqv guangc. Yiem naaiv 66 buonv Ging-Sou cuotv, mbuo funx benx juangc gong zoux nyei mienh. Se gorngv maiv njaaux jaav, maiv njaaux ganh nyungc, maiv tipv ganh nyungc, haih juangc jienv gong zoux. Weic naaiv mbuo buatc taux zien Giduc nyei mienh laanh zipv laanh se dongh naaiv. Mv baac se gorngv njaaux jaav ni, se gorngv njaaux Ging-Sou maiv doix dongh mbuo 66 buonv njaaux, hnangv naaic mbuo maiv haih juangc gong zoux. Baulo caux Bide mbuo juangc gong zoux weic zuqc ninh mbuo maaih gorn-ndoqv fih hnangv. Ninh mbuo juangc sienx fim, ninh mbuo bieqc hnyouv mengh baeqc gorngv jiex gaatv nyei leiz se weic Yiutai Mienh. Janx maiv qiemx zuqc. Se gorngv mbuo nzuonx Gong-Zoh 15 zaang, Janx nyei jiu-baang yiem Ye^lu^saa^lem Zingh nyei ziangh hoc ninh mbuo caangh laangh gorngv Janx jiu-baang oix zuqc hnangv haaix nor. Yiem wuov ninh mbuo mv duqv aapv Janx, dongh mv zeiz Yiutai Mienh daaih sienx Tin-Hungh oix zuqc jiex gaatv nyei leiz. Maaih i ziex nyungc yiem naaic hnangv, mv baac maiv maaih gorngv taux jiex gaatv nyei leiz. Weic naaiv zuangx jiu-baang dingc hnyouv, maaih dongh diuc hnyouv. Mienh muoz-doic, naaiv se benx norm fangx nzueic, dongh bun mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang zuotc oix zuqc hnangv haaix nor dongh diuc hnyouv, hnangv haaix nor laanh zipv laanh nyei sienx fim. Maiv gunv yietc dauh maaih nyei mouz deic fai yietc norm goiv yietc norm jiu-baang maaih nyei mouz deic maiv fih hnangv, hnangv haaix nor yaac baac, mv baac laengz zingh Tin-Hungh, mbuo juangc Ziouv Yesu Giduc, juangc sienx fim, juangc gorn-ndoqv, laanh zipv laanh, laanh ceix laanh. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix en ceix fuqv mbuo Iu-Mienh jiu-baang. Ih zanc laengz zingh Ziouv maaih mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang camv jienv daaih, sienx Ziouv nyei mienh camv jienv daaih, laengz zingh Tin-Hungh. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo za'gengh nanv wuonv Ziouv nyei zien leiz, mv dungx bun jaav nyei zien leiz fai jaav nyei leiz, jaav nyei ndo wuov nyungc bieqc daaih hoic sienx Ziouv nyei mienh fai bun mbuo aapv mbuo zoux nouh, aapv mbuo zuqc ei jienv leiz-latc zoux. Mv baac daaux nzuonx mbuo yiem Ziouv nyei en. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo oc, mbuo Iu-Mienh jiu-baang maiv qiemx zuqc jiex gaatv nyei leiz, weic zuqc mbuo sienx kaux Ziouv Yesu duqv yietc liuz nyei maengc. Jiex gaatv nyei leiz se weic Yiutai Mienh. Weic naaiv mbuo laengz zingh Tin-Hungh naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc aqv. Nor mbuo longc diqv dien ziangh hoc oc, nzieqc nzingc hnyouv daux gaux laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei hnamv, bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc weic sienx kaux Ziouv Yesu oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei zien leiz. Naaiv se Ziouv nyei zien leiz, Ziouv nyei gorn-ndoqv, bun taux yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh muoz. Ziouv aac, tov meih tengx yie mbuo Iu-Mienh haih dongh diuc hnyouv, laanh zipv laanh zoux nyei gong, weic zuqc Tin-Hungh paaiv mouz laanh mienh nyei gong-bou maiv fih hnangv. Hnangv Tin-Hungh paaiv Baulo cuotv mingh zunh kuv fienx bun Janx, aengx paaiv Bide, Yaagorpc, Yo^han mingh tengx Yiutai Mienh yiem Ye^lu^saa^lem Zingh goux mangc jiu-baang. Baulo, Mbaa^naa^mbatc, Tidatc mbuo cuotv mingh benx haengh douh zoux Ziouv nyei gong. Mv baac ninh mbuo maaih dongh diuc hnyouv weic zuqc laanh zipv laanh, weic zuqc maaih gorn-ndoqv, maaih sienx fim horpc, bieqc hnyouv taux Ging-Sou nyei waac. O Ziouv aac, laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh oc. Tov Ziouv korv-lienh tengx mbuo Iu-Mienh jiu-baang yaac fih hnangv nyei. Maiv gunv yie mbuo maaih ziex norm jiu-baang, maaih ziex norm gorn dongh juangc jienv zoux Ziouv nyei gong, maaih mouz deic maiv fih hnangv, mv baac lomh nzoih caux jienv zoux Ziouv nyei gong, laanh ceix laanh nyei sienx fim, zunh Ziouv nyei kuv fienx. Mouz deic se oix bun mbuo Iu-Mienh fai lungh ndiev mouz laanh mienh yiem naaiv baamh gen fingx-fingx mienh duqv zoix yungz daaih zipv Yesu benx Njoux Ziouv. Naaiv se juangc jienv fu-sux Tin-Hungh, juangc jienv gong zoux nyei gong-mienh. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx ceix fuqv norm-norm mienh muoz-doic nyei jiu-baang. Dauh dauh mienh ih hnoi muangx haiz naaiv deix zien leiz, tov Ziouv ganh korv-lienh ceix fuqv mouz laanh mienh oc. Yie mbuo laengz zingh meih hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Dinh hnoi mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih oc. Laengz zingh yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic guangc jienv ziangh hoc muangx naaiv dienx taaih oc. Baengh orn, Shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.